lo ah, Pa Pathian in za ding i kikhawm khawm thei in pi khawm ziakin a masa'n kipâk thu i va gen ahi. Masa'n program sim thâk nang ding ka tin, puitu Pa Lianminthang, in honna pauchapna Nu K. Mary hintin, mipi la sak khawmna khun hintin, Bible simna nei piak dingin Nu Chinninting, thupuan hun um intin, lusûn inkuante pauchap piakna hun um intin, pâkna la hile Pa Lianlalsiam kipat hintin, thilpiak lantu Upa J. S. Kailal, thugenna hun um intin, thugen dingin Pa Lambawi, zaw leh hun khâkna hi ding ahi. Tu'in a masa'n hun honna pauchapna i nei piak dingtu Nu K. Mary ma i ko ta hi. Pauchapna nei zing hitiu. Lungsiatna, zangaina kamau ei puitu Lalpa, tu zingkâl hun hoi tak maite nangma'n Lalpa, lei musak a la kochuamte, la biakbûk thiangtho Lalpa, mi zatte haw, nangma thu leh la kipawlkhawm kit thei ding ah damna hisêlna phate la hung pia mi zatte lei puikhawm kit tâk ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tu zingkâl ah ka program uh hun chomcha sungte haw hi nangma'n la Thagau Thiangtho in hung pawl inlang, la Bible châng simdok dingtute hita inlang, la chawihoina la sa ding hita henlang Lalpa, la chanchinpha gen dingtu ngei le nangma'n la hung dinpi inlang, a mu a kamteu nangma'n hung mangchan lang, ngaithatu dawkan ah chute zosia â ding ah kul leh poimawte a simdaw, a sakdaw, a gendaw thei ngeina ding un nang in la Thagau Thiangtho in nangma'n hung dinpi ding la panpina ka hung don kit ahi. Ka program ah Lalpa, hun chomchate haw hi a bul a pat a tawp tiang ah nangma khut ah kikolsak in zia zosia chu thisan a ei tan ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min ka don ahi. Amen. Ama chun gitlona um lo. Kona awn hung in ei tina ka hi. Zia gam thiangtho nuam lopi tak ah chun, mi bûk ka hi ding ngam ding ka hi e. Zia lalchutpha lopi ma-âng ah chun, himaleh le Jesu lungsiat in ei ko. Nisin in van lampi chu ka ngaitua. Sun leh zan gitlona chun ei hun zui. Himaleh thamuanna thu ka he tai. La gitlo hai in hung hing ka ei ti. Ka hit hi Lalpa Jesu ahi. A khut zâk in ama'n ei nai zing se. Tatna thisan chu kei dingin a luang tai. Lalchutpha âng ah chun ding thei ta'ng ka. Felna Lalpa ka nina ei dawnhun. Kipakman kei a chungnunna nang a. Ling lukhuk la khuk kei dingin lal lukhuk. La thina kei â'n hinna hung hi. Lalpa, ka hinna zosia ka hun pia. Ka lungthim le ka theina zosia tawh. Ka taksa ka hun pia, ei la pom in. zosia ka hun pia. Ka lungthim le ka theina zosia tawh. Ka taksa ka hun pia ei la pom in. Ka ngaina ma mai le ngaidam ziakin. Lungngaina thepna thuk zote tawh. Van nuam ah hin kituak khawm kik hitiu. Etnop a umna lawm lam ding e. Zia lui gei chun i din tak phet le. Hinna thing dailim ah chawl hitiu. Kanaan gam hoi tak lam chu thiang hitiu. Etnop a umna lawm lawm ding e. I hukdampa tak leh a lopina. Chian tak a i hang mu tak phet le. Lal chun khawvel zosia'n vaihawm intin. Etnop a umna lawm lawm ding e. Zia lui gei ah chun i din tak phet le. Hinna thing dailim ah chawl hitiu. Kanaan gam hoi tak lam chu thiang hitiu. Etnop a umna lawm lawm ding e. leh a lopina. Chian tak a i hang mu tak phet le, Lal chun khawvel zosia'n vaihawm intin, etnop a umna lawm lawm ding e. Program a ban a la chia thai tin, tu'hin Bible simna ei nei piak dingtu Nu Chininting mai ko ta hi. Tu'hin a Bible châng simna ding ahile, Sam number 119, châng 1 apat châng 7 chan hung sim ing ka. Demkailo ah um a, Lalpa dan dungzui ah umte chu a nau a vâk hi. A thu hetsak vop det a, a lungthim zosia ah hawlte chu mi vangpha ahiu. Diklona himhim bawl lo ah, a lampite haw sek mite ngei chu. Nang in la thununna thute chu phatchuam ngai tak ah ka vop theina dingin thu lei pe ta ngal a, la thugutte chu zawm dingin ka umdante hi det ta mai zen leh ka ti ngei. La thupiak zosia ka ngaikhawk phat leh mualpho lo hial ding ka hi. La vaihawmna dikte ka zui phat leh thinlung diktak pua'n kipâk thu gen ta'ng ka. Lalpa'n a thu i sim chu i chan chiat ua dingin malsawm ta. Tu'hi thupuan hun hintin kochuam sung kihetsak ding poimaw um chun hun i hung ahi. Tu zingkal hun hoi tak mai ei petu Pathian lopina i vak pe masa. Tu zingkal hi siachupa hi ka vak mêl mu pua. Kei le khawmpi EOC Annual Council 74 veina mang zing lai a kihi. Tu zingkal hi upa ordination service ding ahi, Lingsphai biakin ah. Upate leh pastorte kha processing chia ding ni ahi, himaleh ei kochuam lam ah sep ding bawl ding khenkhat ziakin kei lam khun ka hung absent a, dan le dâk 1 leh seminar ka del to kit hung ngai ding ahi. Zia chu ka vak puan masak intin, council hi a giksak a, tun chung hi ni ni vaihawmna a kimang ta, a kichai pua. A ziak chu dan amendment ahi, khawmpi dan hi etthakna nei a kihi, zing hi, thawtan ni hi sunzawm ding, dan amendment ding hi pêk 21 ahi. Zani khan pêk 10 tiang ka zo, 11 a um nalai a, i pauchapna un le hung heu inlang, gen la sak ding a tam ma ma ing a, khawmpi dan kum li masang ah amendment um kit talo ding ah i zui dingte mipi â ding hin, hileh bang â ding hileh i zui thei ding a kilawm kha dan ah hung kikoi theina dingin la pauchapna un le ei la he dingin ka hung don a. Nidang ah kha council i mat leh vaihawmna ni khat, a ni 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 hi ordination service ahi. Program gual tak a chia di hileh tu nitâk ah hi tawp ding ahi ta. Himaleh zing hi vaihawmna sunzawm ding ah ki um ahi, tukum hi. Ziak chu dan amendment kum ahi. Nitâk hile chu biakin khâk hi pua'n tin ahinla, hotupa Reverend Doctor K S Kaikham thugen ding ahi. A up thei thei in va up to thei ahi ti le ka vak puan hintin. Zia ban ah chun tuni hin February tarik 14 i la vui liam tâk Pu Ngultinkhup chanaute'n kochuamte thingpi dawnpi dingin sini bawngnawi a hung chawi u, dan leh i pel phat u leh mipite'n thingpi dawn ding i hiu ti kha i kihetsak intin, amau le lunghel thawm hau tak ah hinkhua mang, a pau sûn zing kawm ah tuni hi biakin a hung kai pat niu ahi. I kochuam in i la chiapi dungzui in, dan phat leh conductor in hun lemchâng a ti hun leh hun eng pian tin, amau inkuan a ding ah thamuanna dotpiakna, pauchap piakna hun mang ding i hiu a, zia hun kha conductor in phan a ti hun hun leh hung ko intin, amau inkuan, amau nucha haw bep hilo in, a paneu Mamangte inkuan in le, a dang dangte'n le a hung zui thei ua, kipâk um a, dan phat leh pauchap piakna i nei ding phat leh pulpit mang lam ah la leng ua, amau inkuan hilo a hung zuitute zosia kha le hung kodok ka lam ahi hung ding to dingin ka hung chial hile phan tin, dan phat le nitâk lam hun hi thawlawm lan ding hung kisângtu kit ding ke upate khawmpi ziakin ei la hethiam unla, nitâk lam hi kei hi sak lam ah hung kikhawm kit ding ka tin, local vice chairman zia lam ahi hung kikhawm kit ding ahi ti kha mipite la lungbuai lona ding ua ka vak gendok leh ka hung hetsak hi'ntin, a khuti lo leh khawmpi'n la, biakin a naituam chiang in khâk di a ti pua, a ti leu le, nupi naupang bang hem zat a kikhawm theilo ki um sek ahi ziakin, ziaziak kha biakin kikhâk hial hial kha a nop ngai pua, ziaziak ah chun upate hi a kham kham ah hung kihawm khen mai ding ka hiu ti hi i vak kihetsak u hile phan e, chan chu hi a aw. Kei le hung ding ka tin. A tângpi in WCO a haw hi, WCO kikhop ahi, i vak puan leh chu pha sek ahi hile le, i du thusam gual ah kitam sek lo ziakin, tu zingkâl hun a hin Lamka chung bial resolution khenkhat a bawn in leng sim tha pua'ng ka tin, a poimaw diak diakte ei kochuam ah vak mat kawm thei ding neukhat hung sulang ing ka tin. Zia masang ah chun tu zingkâl ah an chang ham chang ding hi group number 1te, kei leh U Chawngthian groupte kha hi ding ahi ti chule ka vak puang masa hi hen la. Zia lo chun tu a hung tung ding Kiginni hi last Saturday pauchap ahi. A mun di hi New Mata ahi. Zia na ah hin puitu ding ah hin Nu Lhingchin Emau Church leh Nu Dimngailun Lingsiphai-te hi ding ahi. Amaute gel hi hi ding ahi. Zingkâl lam dâk 7 kipat a sûn 11 chan hi ding ahi ziakin, nute haw kha a tam thei pen zia pauchapna pang ding ah hin i vak kihetsak ua, i vak kichial thak uh hi'ntin, pauchapna haw hile i ngaikhawk thak diu hi poimaw ahi ti chule ka vak suklat ahi. Bial kihetsakna ah hin ei kochuam ah poimaw deu deute bep hi hung bang khat ding ka hi masa. Kochuam dan thiangtho a zi nei leh pasal neite kipâkpina thilpiak, bial in, bial WCO'n kipe sek kha chia zom zel ding ahi ti ahi. Khanglaite dan a zi nei pasal nei um leh bial WCOte'n kipâkpina thilpiak kipe sek ding ahi ti chule ka vak hetsak a chun, last Saturday pauchapna ah khawtin ah attendance kila sek kha le, zia hile chia zom zel ding ahi. Zia hi kum tawp phat tak ahileh, bial in kipâkman kipe sek ahi, Bible quiz kibawl haw hita henla, bial sung ah target pe tingte haw zosia le bial in kipâkman kipe sek ahi. Zia ban ah chun membership fee, ei un chu i dawl tau a, zia hile numei khat a chêng 22 a kidawl sek ahi. I bialte'n numei bial sung ah hi bangzat a um di aw ti ei simnau ahi. Zia pen hi ei local WCO'n chêng khat le kine kha lo ah bial ah a bawn ahi kisubmit sek ahi ti chule ka vak suklat hi'ntin. Chun nu maichâm, Tulai hi exam hun ahi. Nu Maicham kiti hi i bial a le ahi pua, bulpi, General WCO a ahi, zia hi a hethiam lo khenkhat le um ding i hiu a. A tângpi'n nu, insung maicham piting i siam phat ahileh chu pa maicham ahi. Nu maicham i ti phat tak ahileh, i chate, i pawsalte, khoi hawm hawm a hem, school kai a hem, nasêm thilbawl a hem ah a chia kâl lak ua hem, ahilole hun awng vang kâl khat ah en, funeral ah i insung â ding, i chate kua pen â ding a hem, exam khat â ding a hem maw, ahiloleh i pawsal â ding hem ti duthusam tak ah pauchapna, Pathian tawh eima i kihona i maicham kha nu maicham kiti sek ahi. Zia pen kha i maicham kha chawi hitin, recall ding ah submit hitin, nu maicham ah kha ziklut le hen amau in office lam ah ei submit piak ing ding ahiu ti kha le ka vak suklat hi'ntin, zia kha a receipt hung kit ding ahi. Nu maicham hi khuti tak ah i hetthiam lo ziak u le hi di hi, ei kochuam ah hin a tam ngai bêk pua. Tu kipat ahi, naupang exam lai le ahi, i chateu pass chiat ding le doi di i hiu a. Chun i insung uh taksa lam leh thagau lam ah a dam thei di hile a veina tute nute i hi sek u. Pauchapna leh nu maicham hi a thak tak ah i patdaw thak ua i gun bawl thak ding uh ka hung chial hi hen la. Chun Bible quiz tawh thilpiak ah Pathian biakna bial in a la kinei sek pen kha, May tha last Saturday phat leh last Saturday pauchapna hun ahi mat khawm ding ti lemsak ahi. Zia ding ah hin a mun dingin KS Naiphai biakin hi ding ahi. Zia Bible quiz ding ah hin Nasepte bung pumpi hi ding ahi. Tu a kipat a hin, tu hi February tha bei vang vang a ta, May tha hi hung tung pai eng ding ahi tâk ziakin, zia quiz ding hi Nasepte bung pumpi ahi, a sim pan thei um u le le, a bul a la sim pan ta leu hin, kisingsak pat thei hi tai ti chule ka vak suklat kit hi'ntin, tukum ah hin bial WCO te'n khawtin ve talo in khua pagupte bep ve phot ding ti ahi. Zia a ve ding khuate chu ahileh Goshen Veng, New Mata, Emmanuel Church, K Sinaiphai leh Thingkângphai, Ngathal, amau khaw gupte hi ve ding ti ahi. Bial WCO te hin tha khat ah khua pakhat khat a la ve sek uh ahi. Zia dungzui ah chun tha khat ah khua pakhat vena ding ah chu ei Lamka chung bial hi khaw 12 ahi tâk ziakin ve le ve suak thei talo ding ahi. Ziak ah chun ei khaw bikte haw lak ah khaw neu deu deute pagup hi select a hung bawl u, ziate chu Thasin leh khaw pakhat khat ve ding ti a thupukna a nei dungzui un, Goshen Veng hi tu tha, tu cholkâl bei pen numei kikhop nitâk ah kha ve chai ahi ta, Tuikhong a um nalai hi ti chule ka vak suklat hi'ntin. Chun bial hin Gamthiangtho Labu Tonic Solfa i siam uh pen kha ningkum ah zia pen hi a um nalai a. Ei kochuam ah chun zok le a kizuak ta hile le, a doi i u i nau a hem, ahiloleh a doi be a hem i um u ahi chun, Nu Lalneu leh Hoinei, Lingsiphai a pat ah amaute gel hi tawh kihettua ah, a poimaw zat zat lâk thei zing ahi ti chule ka vak suklat hi'ntin. Chun tukum ah hin Lamka chung bial WCO'n, khawtin WCO group tia WhatsApp group kineisa um pen kha, zia pen kha a phachuam thei pen a mat ding ti lemsak ahi dungzui in, zia group ahi nute, ken le a number ka nei nei kha ka hung et a. Zia hi a tam thei pen pan a, zia hi last Saturday, second Saturday leh one day seminar programte haw leh bial sung a nute kihettuana ding a poimaw thil dang dangte kha WhatsApp group mang a hung ki post sek ding, bial ah lekha va hawm, nidang lai, hun gual deu dan a lekha kithak vel vel ti haw kha um talo ah, zia pen hi ngansia tâk ding ti ahi. Zia dungzui ah chun ei u kochuamte'n le Niambial a hung kipost dokte haw kha i kochuam WSO group ah kha hung kipost zel sek ding ahi ti chule i vak kihetsak uh ahi. Tukum ah hin ei u WCO in bial target i nei uh hi 8500 ahi. Hi chu tawh, Pathian in eimau a pui a, nute haw, ama lalgam nasepna ding ah i pankhawm theinau ah hin, i pankhawmnau ah hin, thil dang bial target hita henla, chun bulpi target haw sâng ah hin i biakin hi kinaw ahi tâk ziakin ngaikhawk masak a poimaw hi ti in, WCO committee memberte haw'n thupukna a la kila. Zia dungzui ah chun tu zingkâl ah hinle i neiteu haw kha i thekkhawm uh ahileh, 20,000 a kisuting a, zia chu building boardte nasêm zing lai ahiu a. Tukum ah building target ah i la nei uh, i budget uh um pen kha zia ding ah khan a la kipia. Zia haw zosia hi nute haw i pankhawmna jal uh ahi. Mimal tin in nu WCO memberte haw in tin in hung kivâk in, zia khan i nei dan dan i thawkhawmteu haw kha bial target le bulpi a lam haw hi a second ah kikoi in ei kochuam a kinaw thei pen hi first ah i koi u. Ziate haw zosia kha kisikhawm ah i pankhawmnau ziak uh pe thei i hiu ti chu ka vak suklat ahi. Nute zosia kiang ah le kipâk thu ka vak gen hi he u. Zia tiang chu hi. Kei le hung ding sawn sawn nalai ka tin. Tu zingkâl ah khan building board lamte'n cash card ningkum a la kihawm pen kha a hung kisung zom a, sum a hung kidawl pan a, nute pate kiang ah kipâk thu i gen a, lei la pe sau sau u kipâk a um a. Ziaziak ah chun i building sakna lamte ngaikhawk thak hitin, zia pen kha le zia zat chet kha hilo, i ut tai leh le piak be thei, a tam thei pen piak thei hi ti kha le nu leh pate kiang ka hung hetsak hi'ntin. Zia ban kit ah chun Pathian ni masa khan vok a kithat a, voksa kha a chang lo le um hitin, a changte a man pe nailo le um a, a man pe, a pe man lo, ahiloleh hemil vel le um kha thei hi, hite kha building boardte khat pen pen khut in ei la piak piak leu chun ti kha ka hung gen hi'ntin. Zia ban kit ah chun Nu Hatneu, ama'n le buildingte, building sakna kithuapina ti'n no a hung pia, no hile tho. Zia hi bawm 10 a hung tuak a, zia hi bazar ah i chawk ahileh chu 500 vel ahi. A hoi ma ma, no hile a quality hoi ma ma ahi ziakin, dan leh kikhop pel phat leh nute kha, pate sâng in nute a di lam zawk deu in ka he. Nute khan 500 chung, bazar la chawk leh le 500 ahi di hi, biakin sakna ka pan theina ti'n, a tam thei pen a la piak goi ing leu chun, zia chu hi'ntin, zia dan le thawlawm lat phat leh, hung lat, thawlawm lam pa'n, upa pa'n ei hung lat piak khawm leh ti kha ka vak gen mak hi'ntin. Zia zaw chuleh, a poi ma ma ing khat a um a, a la kigen sa sa ing, Pa Ngultinkhu, ama hi buildingte'n tukum ah khan member dingin ka la thak ua, a lekhate kha le print zaw sa'n a um a, hilele Pathian lemguat ahi, a hawm ding ni tak khan, ka piak ding ni tak uh khan ti khan, ei beisanna chung khan building boardte'n le ka sûn tak zet ua, zia ban kit ah chun i hi thei le a um diak pua, khatvei khan le ka gen ta hilele, pauchapna'n i del zui zing a, amau le nu, pa umlona nu khawsakna hung hi ding ahi. Zia kha, tuni khan appointment le ka pe diak ta pua, hilele a min le ka kat diak pua. Zia kha, vak kat ding ding le a kilawm a lo ahi ziak khan a min kha le ti khan ka koi den u. Ziak a chun, Nu Lamnu, ama'n le ei le hethiam intin, i pan theina cha chuam chuam chiat a pangkhawm le hen ti hi i vak gen nuam a. Zia ban kit a chun, tu zingkâl a chairman pu'n a hung puan kha, thingpi bawm nawi bep le hilo hi, nêk thei le ka gâl mu ken chu, ei kiang a lem gen a, nêk thei le pang ahi ti kha, zia kha building board lamte a, building boardte sik ah hung tuak, a pau thasâng a hung tuak dan in ngai tin u, building boardte'n ka kila koi ti kha len hei tin u. Hi chu aman chu la diak lo di le le, building boardte lam ah khan ama hetzingna dingin, ei la hetpi leu chun, ei la nêkpiak leu chun ti zawk ding ahi. Zia ban kit a, tu zingkâl a hin la request a um kit a. La request hi a sate hi lunglut i di hi, a thiam lam hi en lo i ding ahiu a. A lunglutna lam uh, a kipiak zawna lam hi en hi ding ahiu a. Pa Kaitinkhuk leh a lawinu Esther Chingthianngai, amau hin le zia a umna lam uh Mumbai lam ah pat a khu a hung request uh ahi. Phone ah tu zingkâl le hung sa ding ka hiu a. Amau hin le dangka 5000 request uh ahi. Nu dangte, khenkhat a pawsal sepai a zite ngawn bang le tak a um le la um u. La pawsalteu la hetzingna ding ua le request thei hi ti kha, nu sepai zite tampi um a, tia khan le la request thei hi ti kha ka vak gen intin, zia i biakin sak hi vak gen nalai len, zo i vak et ai leh, zo nailo i bang, zo hak ding a bang ahile le, tile dap hitin ceiling bawl tin window bul len le kizo phial leng a tai ziak chun, i biakin sakna lam hin i tha hat deu in seng hitin, neukhat kisang deu le hen ti hi mipite kiang ah request ka hung bawl hiu, ka kipâk. Puan ding dang um talo le, tu'hin sun inkuante thamuanna pauchapna i neipiak dingin Upa J. S. Kailal ama hun pe ta hi. Zia lam hin, pulpit mai lam hin hung dok dingin, famta Pu Ngultinkhup inkuante a hung kikhawm zosia Pathian min in ka hung ko ahi. Bible châng mun ni hung sim ing ka ti. Sam zik gel gel, Sam 68-na, châng 5-na chu, Pathian a umna thiangtho ah chêngpa chu, pa neilote pa, meithaite khawtupa ahi. 32 châng 8-na leh hung sim kit ka. La chiana ding lampi chu hun kawkmu in hun hil ing ka tin, ka mit ah hun entha zing in, lem hung guat piak ding ka hi. Lalpa'n a thu i simdau lusûn insung mite â dingin ei malsawmpi hen la. Pauchapna nei hitiu a. Lalpa, ka chênnau khawvel hi ka vak en u. A châng leh lam suk ate, a châng leh lam to ate, lei pui a. Lei puina lampi ka hetthiam lo niu um sek maleh, kei ua ding ah thil phazaw lei la guan piak ahi sek hi ti ka mu ziak un, Hallelujah, la min ka hung chawihoi ahi. Lalpa, tu zingkâl hun hinle ka kochuam lak ua ka member poimaw ma ma, tukum thak 2026 ah building committee member la biakbûk ding ka sak zing lai u le hi. Lalpa, Pu Ngultinkhup in lopina gam ah ei chawlsan nung ah tuni hin a insung mite haw, a pau umlo nung in la biakbûk thiangtho a hung zot lut masak ni pen uh ahi. A lung ka thâkdawn niu ah ka la gen gual in Lalpa, a chutna munte hi a awng ta. Lunghel thawmhau, mangbang tak hinkhua kochuamte'n ka mang u, keu khêl lam ah a chanaute'n a mang diak uh ahi. Lungngaite henêmtu Pathian, tuni hin ka hung ngaina lawm lawm uh ahi. Lungsiat tak mai nangma lusûn insung mite hi keimau'n ka piak theilo uh, nangma'n la piak thei thamuanna pe dingin la thamuanna ka hung dotpiak ahi. Tu kipat hin Lalpa, insung ah um talo ahi. Ka va ken ah a zi a chate haw hi Lalpa, naupang cha cha nu ngawn in a etkol ding ahi ta. La Bible ah ka mu a, Pathian a umna mun thiangtho um pa chu, pa neilote pa, meithaite khawtuatu ahi ti la la gen zo ta, la suak David kam ah pat in, Lalpa, nang in a insung hi vaihawmpiak inlang, amau pui inlang tha tham him him lo dingin la khut hat in ka hung kolsak ahi. A umna munte, a chutna munte, a lupna munte haw a awng ta. Thagau Thiangtho, nangma'n lu dim inlang, lunghel thawmhau hinkhua mat niu leh Lalpa, nangma'n van thamuanna'n thamuan dingin, ni hin amau â ding thamuanna ka hung dotpiak ahi. A lawinu nge hinle Lalpa, kochuam lak ah nidang ah kihel gual ah kihel ngam, a chate le khanglai lak ah kihel thei dingin, a lungthim ua Setan in panmun a lâk theina zosia nangma'n lâk mangpiak inlang, a pau ngai ngawi ngawi a hinkhua mat lai u leh Lalpa, nang in la lalgam nasepna a panlâknateu thul lo a sep zom zel theina ding un, thamuantu Pathian, nangma thamuan a um chu ka dotpiak ahi. Tu zingkal hin Lalpa, la pulpit ma-âng in a hung dingdok u. Keima la sialaw hin bangma ka bawlpiak thei puai, kochuam mipite'n le bangma ka bawlpiak thei pua. Ka kam zing u thamuang in ka tiu leh Lalpa, thamuang thei diak pua'n au. A ziak chu, zia gual dinmun a la tungsa le um ka tin uh a tamzaw hi a tung nailo hing kau. Lalpa, kei u â ding ah thamuanna zia le a um puai. Lungsiattu Pathian, thamuantu Thagau hung sawlpiak inla, nangma'n thamuanna umpi zing dingin la khut that tak in ka hung kolsak uh ahi. Lalpa, la Bible in ka mu a, a chiana ding lampiu kawkmu inlang, a lemguat piak zing inlang, meithai hinkhua mat u hin Lalpa, mite musit leh mite tawden a chang sek ui meithaite haw hi ka mu, kei le meithai cha la um ka hi ziakin, Lalpa, zia hun chu tun hun inle nang in tha tham kin lang, la Thagau Thiangtho in amau pui ah lam mit ah en tha zing a lemguat piak zing dingin la umpina ka hung dotpiak ahi. Tuni la sialaw in tinglo tak mai ka dotpiakna hi nangma'n lusûn insung mite â ding ah thamuanna ting ah ei sânpiak dingin la zangaina ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Chan chu aw. Tu'hin pâkna la lam ah la lut tai tin, pâkna la a sak sung in, ushers te'n thawlawm ei dawlpiak dingin le khiatsak ahi. Tu'hin Pa Lianlalsiam ama ei ko ta hi. Kei cheu hilo ding ka hi. Dan a gen gual ah khan, building chairman pa tawh keyboard hung mêt lo tung da hi. Tiloleh a masa ka sak kha le la kirecord kha lo. Ka vêl sak kit tawh a ziak bei ka sak leh ka pelo kha ka hetdaw hi. Mi request pan Moreh pat a hung request keu khan a record kha lo kha. Simte la ahi. A zi hi Simte ahi, zia chun Simte la hung tel a, Simte la hung sa ding ka hi. A la chu ahileh, Inkuan hung zen in ti e. theina ding, nang le na inkuante hukdamna long ah puilut veng in. Khristian inkuan Lalpa tennate chu kumkhua in ding lo ding a tul ngei si u. Suangpi a kingai in a ling ngei si u. Kumtuang in a bit den ding uh hi. Jesu zuan mai in thil dang a ngai nawn lo. Nopna na hawte chu a hung bei pha ding hi. Ula upa bei a, upa kihi nai lo. Zia ka khan ni a tun ma in, Khristian inkuan Lalpa tennate chu kumkhua in ding lo ding a tul ngei si u. Suangpi a kingai in a ling ngei si u. Kumtuang in a bit den ding uh hi. Lalpa nang tel lo in inkuan a nuam thei lo. Nopna kim a hilo, ko sum le sanate, belna chu nang na hi, thil dang a ngai lo e. Jesu nangma inkuan hung zem in. Khristian inkuan Lalpa tennate chu kumkhua in ling lo ding a tul ngei si u. Suangpi a kingai in a ling ngei si u. Kumtuang in a bit den ding uh hi. Nang tel lo in inkuan a nuam thei lo. Nopna kim a hilo, ko sum le sanate, belna chu nang na hi, thil dang a ngai lo e. Jesu nangma inkuan hung zem in. Khristian inkuan Lalpa tennate chu kumkhua in ling lo ding a tul ngei si u. Suangpi a kingai in a ling ngei si u. Kumtuang in a bit den ding uh hi. Lalpa lopina chang ta. Lalpa, la malsawmna simsen lo in kochuamte lei jang vuk a, taksa damna bep hilo, lei lam la malsawmna sum leh paite, huan thaite leh huang vul ganchate pat la malsawmna ka don ziak un la min ka hung chawihoi uh ahi. Tu zingkâl hin Lalpa, la pulpit thiangtho in thawlawm zat chuam chuam a hung kikoidok kit a, sawm ah pakhatte, anchang hamte leh Lalpa, building a ding ah ka la kitiamnau, insung a kidawlte leh WSO department a pat building a ding ah kipete leh Lalpa, huan thaite, khuang vul gancha pat âktuite haw, la lalgam nasepna ding ah thawdok thei ka um ziak un a vêl in la min ka hung chawihoi kit ahi. Lalpa, zia hung chawitute hi nang in lungsiat tak mai in la malsawmna simsen lo in jang bûk inlang, tichu Lalpa, la lalgam nasepna thaw zom zel thei dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Zia khel lam ah chun Lalpa, ka la biakbûk ding ka saknau ah hin mi tawmngaite a pat in building sakna ding a no dozen 10 lamte haw a nei lak ua pat hung la dok in, la biakbûk a ngaikhawkna ziak ua Lalpa, a hung thawdok thei ziak un, a lungthim ua thugentu nang la hi, la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Nang in Lalpa, a hetnau la biakbûk a sakna ding ah hung kiphalnau hi a le tam tak in malsawm dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tu zingkâl ah la pulpit thiangtho hung kichawidok, la biakbûk sakna dingte haw hi hen la, sawm ah pakhatte hen la, anchang ham hen la, JPT in Sunday collection hi hen la Lalpa, âktuite haw zosia hi nangma'n amau amau mun chiat a lopi tak leh a lawk thei pen a mat ahi theina ding ei sukpun piak, ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Thugenna lam a la lut tai tin, tu'hin Pathian thu hing ei genpiak dingtu Pa Lambuai ama hun doi tak mang dingin hun i pe ta hi. Kipak um a, Pathian ni te haw mang thei dingin Pathian in amate puipiak, ama chawlni thiangtho, thawhkit nite haw mang kawm thei ding ah kochuamte hun pha ei siampiaktu Pa Pathian chung in masang kipâk thu i vak gen hi hen la. I het taksa gual in, tu chung Annual Council ah hin, kochuam lam ei local a le, biakin hi khâk dei diam ahiloleh bang gual dinmun ding ahi diam ti helo khan i la um u. Chun tuni hun a hun mang ding ti haw kha le, local secretary in Wednesday nitâk ah a la gen gual khan, kha, i sufel lo khan a um zing a. Le zani hun khan i hung gen a, Pathian ni zingkâl chu nang hun hung man mai in a hung ti, local secretary hi, Pathian in hun pha ei pia zia gual ah, a thu ah kimangkhawm thei ding ah hun pha ei siampiaktu local nu leh pate chung leh Pathian chung in a vêl in kipâk thu ka vak gen hi hen la. I hun u le a hung sawt di di ta, kei le hun sawt talua man da ing ka tin, guang ka tin. Chun kisa i tiu in, i Bible châng un lut ngal dingin kisa i tiu in. Tu zingkâl hun a i Bible châng ding u ka hung tel ahile, Johan pakhatna, Johan lekhathot pakhatna, bung 4 châng 16na kipat hin Pathian thu sim in, zia Pathian thu la gen khawm dingin la ngaitha khawm i tiu. Johan lekhathot pakhatna, bung 4 châng 16na. Tichun, Pathian in ei hepi chu i hiu a, i gingcha tau hi. Pathian chu hepina ahi'n, kuale hepina a um chu Pathian ah um ahi'n, amau ah le Pathian a um hi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim i chan chiat in ei malsawmpiak hen la. Panpina don in pauchapna vak nei hitiu. Van a um ka Pathian uh Lalpa, la hepina ka don ka chante haw ziakin la kiang in a masa'n kipâk thu ka gen uh ahi. Hepina ziakin la cha hi thei dingin nang in lei siam a, cha hi ka hi tâk ziak un la chapa Jesu Khrista jal ah goluatu dingte a siam ka hi ziak un la min ka chawihoi, la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Tu zingkâl hun in la Bible thiangtho ka hung simdok a, nangma hepina thu la Bible thiangtho ka muteu kipat in holim ding ka hiu a, lungsiat tak mai in la thu thiangthote nang in genkhial lo ding leh bawlkhial lo dingin lungsiat tak mai in ka mûk ka kam ka ngaituanate ei vop dingin la lungsiatna khut in ka hung kilan uh ahi. A thu ka gen lawteu haw nangma lopina ding chau ah mang thei dingin ei umpi dingin la lungsiatna khut ah kikolsak in kipâk thu gen kawm in la panpina Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Tu zingkal Bible châng simna hin, tulai ah ka lungthim ah thil chuam chuam a hung, ka ngaitua sek a um sek a, bang hem ti leh, thu hi, Pathian thugen hi ei kochuam sung ah hin, pate lam haw hi a châng châng in tin i kithai kisa tha sek a, gen haksa sa ma ma le i um a, a thiamlo ngen i hi ziakin i kiawimaw pua, haksa sa tak kawm kawm ah gen i hi. Ahi zing lai in ka lungthim ah hung kilang chu bang hem ti leh Timothi thot ni bung 4 châng 2-na lam khan i mu chu Paul in Timothi kiang ah a la gen hi ka lungthim in a hung kilang vong vong a. Timothi hi i het tâksa gual in, Ephesa kochuam enkol naupang cha hi, i kha thagau lam ah le gingthak vak ti diam, naupang cha taksa le naupang cha ahi nâk lai ziak ah khan Paul hin a ngaikhawk ma ma ziang a, thagau leh taksa a pitin ding a doi ziakin leh a etkol kochuam ah hin gindan diklo ahiloleh biakna lam thu hin lang, dan tawh kituak lo ah, Pathian thu tawh kituak lo ah gindan chuam chuam, thil chuam chuam tampi, haksatna chuam chuam, buaina chuam chuam kochuam tuakna ahi ziak ah khan, Paul khan Timothi kha ha tak in a til hangsan ah, a tilkho a. Hi chun bangtin a gen em ti leh, thu chu gen in, a hun in le a hun lo in le gen in, hangsan tak in gen in a ti, hangsan tak ah gen ding khan Timothi kha Paul in a la tilkho a. Hi chun tu zingkal hun hin le ka vak gen masak nuam pen chu bang hem ti le, thu hi, Pathian thu hi a hing a, thil ahi thei a, chemjam hiam tual sâng ah le hiam zaw ahi ti Hebrai ziaktu'n a la gen a. Hi ziak ah chun Pathian thu hi a gen tapo â ding ah, kisuangla tak ah, bang i ti diam, kisuangla tak kawm leh lau kawm ah gen ding hile hinle, thunei tak ah Pathian thu, eima thu hilo ah, eima'n thunei tak ah gen hilo in, Pathian thu ahina tak ah kha hangsan tak ah dinpi ding ahi zia kha tu zingkal hun in thu masa dan in ka vak gen lang hi hen la. I Bible châng simna chun bangtin a gen em i ti hile, tichun Pathian in ei hepi chu i hiu a, ti'n a gen a. John lekhathot ziaktu'n zia gual chun a la gen a. Pathian in ei hepina chu i hiu a, Pathian ei hepina chu bangtin i he em? Pathian in ei hepina hi i hetchian hi poimaw hi ti tu zingkal hun in ka vak gen lang nuam a. Pathian ei hepina hi i hetchian tak tak ahi na em? Pathian ei hepina hi hetchian tak tak ka hi na em ti hi eima chiat in kidotna in nei le hin ti hi a masa'n ka vak gen lang nuam a. Mun chuam chuam vel haw ah, Kawlgam, Vaigam vel haw ah, gingtu hung kipun dan, gingtu hung kibelap dan leh gingtu, mi gingtu a hung kipiak dante haw hi ka la het khâk leh ka la mu khâk neu khat a la um a. Ziate haw kipat ah chun tuni hun ah hin, nang leh keite le zia biakin ah Pathian be ding leh ho ding ah i hung taina hin, i hung khawmna hin, Pathian a hinna, Pathian hepina tak tak hi hetchian i hi em? Ahiloleh bang ziak a hung kikhawm i hi em? Eima hung kikhop ziak kha bang ziak ahi em? Ti kha eima chiat a la kikhualna tawh mang le hin ti hi ka vak nuam a. Kawlgam Vaigamte haw khenkhat chu bang ziak hem, bang ziak a biakinte hung lawi ah, gingtu hung kipia ahiu em ti leh, amau history, amau mimal hinkhua, a hinkhua masate haw i sut det det ah i ngaitua ahileh, a tângpi ah chu bang hem i ti leh, thitha sukbuak buai ziak, ahiloleh damlona nasa tak ah a chung ah a tun ziak ah damna a hung chan ziak ah Pathian hung ging ti haw tampi a um a. Ahileh ziate haw chu a dik puai i ti puai, ahinla nang leh keite tu zingkal hun hin vak ngaitua leu hin, Pathian hi bang ziak ah Pathian i bêl ahi em? I vak ngaitua leu hin doi um kisa, eima chiat in le ki question hitin, kidong hitin, In khat nu ka hi ziak, in khat pa ka hi ziak, ka chênna, i chênna mun, Christianity, Christian tamna mun ahi ziak ah, Christian tamtak kilawikhawmna ahi ziak ah, Christiante biakin ah Pathian ni leh a kikhop ziak ah, ahiloleh kikhop nitâk ah biakin ah kikhawm sek ahi ziak ua i va kikhop ahi em? Zia chu Pathian bêlna i nei ahi diam ti kha ngaitua leu hin ti doi um ka sa. Zia chu gingtu khenkhatte haw'n ama a malsawmna chuam chuam a don ziak, ahiloleh Pathian in a damlonate haw a sukdam piak ziak ah Pathian bêl ti le zia chule Pathian naina ahi tho a, Pathian neina ahi tho a. Ahinla tu zingkal un i gen nuam pen chu bang hem ti leh, zia John lekhathot ziktu'n a gen chu Pathian in ei hepina chu i hiu a, Pathian ei hepina hi i het chian ding ahi ti tu zingkal hun in i gen lang nuam ahi. Pathian ei hepina chu bangtin hechian thei ding i hem i ti le, bung 4 châng 9na lam khan zia gual in a gen a, Pathian in a chapa neisun khawvel in a hung sawl a, ama ah i hin theina ding un. Pathian ah hin ta ding, Pathian i gin ziak ah ahiloleh, Pathian in a chapa Jesu Khrista chu kei â ding a hung sawl a, ahiloleh mi zosia â dingin a hung sawl a, zia a hung sawl chu bang ziak a hem ti le, khawvel a ka taksa damlo ziak, ahiloleh ka nat ziak, ka sat ziak a hem, ahiloleh malsawmna ka don ziak ah Pathian ka nei ding ti hilo in, khawvel gitlo tan ding ah hung sawl a chapa Jesu Khrist chu kumtuang hinna ahi ti i hetna ding ah Pathian in a chapa a hung sawl ahi ti hi tu zingkal hun in vak hechian thak leu hin, i hetsa sa le hin a, i le le vak he thak le hin ti doi um i sai. A chapa Jesu Khrista khawvel ah Pathian in a hung sawlna san tak chu bang hem i ti le, kumtuang hinna i neina ding ahi. Kumtuang hinna ka neina ding ahi. Kumtuang hinna i neina ding zawk ah chu a chapa Jesu Khrist chu a hung sawl ahi ti hi tu zingkal hun in i het dingin doi um i sa. Bible hi Pathian kilâkna bukim, Pathian hatkhum, Pathian kilâkna bukim ahi ti i la gen sek a. Hi chu ahi him a, Pathian kilâkna bukim Bible ah hin Pathian chu kua ahi, ahiloleh Pathian chu bang ahi, a chapa Jesu Khrist chun bang hi ding leh bang bawl ding ah khawvel hung ahi em, zia zosia i het theina ding ah chu a kilâkna bukim, Pathian ei hepi zia sukchetna leh i mu a bukimna chu i Bible ahi. Zia lo chun gingtu lak ah le kidot, bang i ti diam, kinial theina chuam chuam tampi a um a. Bang tu khang ah, bangtidan ah Bible khawvel ahi mun zosia, pau zosia ahi kizik kim nailo, tung kim nailo ahi ziakin khenkhat Bible dong nailo, ahiloleh a mu kha nailo mawngmawngte haw chu bangtidan ah tu hun ah hi piangthak thei ding a hem, hukdam um thei ding a hem ti mite'n ngaidan, gingtu lak in le ngaidan a um sek a. Hilele, Bible thiamte haw leh scholars chuam chuamte haw'n a la gen sek uh chu bang hem i ti hileh, Pathian hin Bible mu phate â ding ah chu Pathian kilâkna bukim i muna ahi. Ahinla, zia chu hilo ah, ken le ka la gen kha ta, hun dang in ka la gen kha ta, Pathian kilâkna bukim Bible a tilo ah, a mite kiang a kilâkna chu chuam chuam in Pathian a mite kiang in a va kilâk sek a. Zia chu hetthei dan ah chun bangtin i va hethei diam i ti leh, ei uh Southern Manipur gospel a hung tun ma, chanchinpha a hung lût ma, 1910 masang ah i pu leh pate hun lai kha i vak sui kit ahileh, thingbul, suangbulte haw in, hi chun kithoinate, âkchate, gan thisante haw su in zia gual ah chun pathian chuam chuamte kha la bia a la ho in a la ki um sek a. Zia ahi zing lai chu Pathian in a mihing siamte â ding ah khan lungthim ngaituana a la piak a chuam khat a um chu bang hem ti leh, eihaw'n le i pu leh i pate haw'n Christianity a hung lût masang a la lei chu bang hem ti leh, pathian zosia, khawvel ah pathian zosia lak ah a chungnung pen pakhat chu a um ahi. Zia chu Thadou pau ah chu Chungmangpa a tiu. Zia chu a um ahi. Zia chu pathian zosia lak ah a chungnung pen ahi ti ginna kha a la neisau ahi ta. Christianity hung lut masang hi. A leh zia gual ah Pathian in a mite kilâkna chi khat ah ei thingtâng mite le, a bîk tak mai ei Manipur thingtâng mite le zia gual chun Pathian in a thilhitheina kha revelation chi chuam khat tak in a mite kha ei la pui a. A leh zia gual ah chu Christianity a hung lut ah, Christianity a hung lut zaw, gingtu i hung hi zaw khan Pathian kilâkna bukim Bible chu ei â dingin mu thei in a hung um ta. A leh tu khang ah nang leh kei â ding ah Pathian ei hepina chu Bible ah ei gente haw hi i hechian na em? A chapa Jesu Khrista thisan ah tat ka hi. A chapa Jesu Khrista thisan ah kei hi kumtuang hinna nei ding ah tat ka hi, ti hi i kigingcha na em? Ti hi i pawm na em? Zia hi i hetchian poimaw ahi. Dan a ka vak gen gual ah khan khawvel ah hin Setan nasepna, sual nasepna chuam chuamte haw ziakin zia Pathian thu, hepina thu, ginna thu, Jesu Khrista ginna thu ah kipat ahi, ei kaimang thei ding, i lungthim kaihek thei ding khawvel thil tampi a um a. Zia chu bang a hem i ti hile, kei Pathian hepina hetchian leh hetchian lo thu hilo a, nisin a ahiloleh kikhop hun sin a i va kikhop a, gingtu chawn a i chawn a, gingtu hin a i hin ziak ah kha gingtu hi ta mai ah kingaina nei ah, kumtuang hinna chang lo ding ah chapa ginna ah, chapa ginna neilo a kumtuang hinna neilo ding ei lak ah hinle nominal Christian i ti hi tampi a um ahi. Zia chu bang i tina hem i ti le, ama chu gingtu hin a hing, gingtu nêk a nêk, gingtu dawn dawn, gingtu khawsak a khawsa, hilele kumtuang hinna chang lo ding, neilo ding ei lak in a um ahi. Ei lak i ti chu ei, tu ei biak in ahi i tina hi pua, i gam in zia chu a um ahi. Hi chu tulai ah Christiante lak ah, gingtute lak ah kinialna tam ma ma chu bang hem ti leh nominal Christian kiti hi a la hi. Nominal Christian kiti hi khenkhat in nominal Christian kiti a um thei puai. A ziak chu bang ziak a hem i ti le, gingtu chu Khrista hinna nei ah kumtuang hinna chang ta dingte chu gingtu ahi hen. Zia ginglo taphot chu ginglo ahi ziakin nominal Christian ti um thei puai, Christian mai mai ti um thei puai, a tak tak ti um thei puai. Gingtu, Khrista hinna dik tak neite chu, ziate chu Christian ahi'n. Zia hilo phot chu Christian lo hi zing ahi. Ti chu nominal Christian ti um pua, non-Christian leh Christian hi mai ahi ti ngaidan a um a. Hile khenkhat in nominal Christian a um hi. A ziak chu bang ziak hem ti le, gingtu gual gual a khawsa, gingtu hin hing hilele ama chu kumtuang hinna, Khrista ginna ziak ah kumtuang hinna neilo, zia gual chu a um ahi. Ziate chu nominal Christian ahi, a la ti ua. Hi chu tu'hin kâl hun in eima le vak ki en chian hitin, kidong chian hitin, eima chiat vak ki en thak heu hin u. Nominal Christian ka hi em, non-Christian ka hi em, ahiloleh kei Christian diktak ka hi em? Zia chu Christian diktak i hina chu khoi ah hung kipan ahi em? Jesu Khrista i Lalpa Pathian in a chapa khawvel tan ding a hung sawl, gitlo, i gitlona ngaidam ahi theina ding a hung sawl Jesu Khrista chu i gin i taksan a kumtuang hinna i neina ding ah i taksan pa chu ahi ti hi tu zingkâl hun in point ka masanna ding chun, ka point pakhatna dingin ka vak gen lang nuam a, point ni chu hung gen nuam ki hi tu zingkâl hun in, hun le sawt thim ta ka kikin naw thim a, thu ka gen leh ka chan gang pai pai sek a, lungna ka bang thim eng sek a, ei le thim un la. Point panina ding ah chun, dan i Bible châng simna ma mau khan a tina la kizik a, tichun Pathian in ei hepina chu i hiu a, i hiu a, zia point chu i gen zo ta, i hiu a bangti gual i het hem? Khrista Jesu, khawvel in a Pathian in a chapa hung sawl a, ama i hin theina ding un, zia i hin theina ding un chu Bible ahi a kilâkna bukim zia chu i he thei ahi, ti chu pakhatna hin tin, a panina chun i gingcha tau hi, i gingcha tau hi ti hin, John in a la gen um zia tak ah chun, zia hin hepina chu eimau ah a bukim tai. Hepina eimau ah a bukim theina ding ah chun i het uh a ngai a, hichun i ginchat uh a ngai ahi. I het chu i ginchat ahileh zia chun eima hin hepina a bukim chu a tung ta hung hi ding ahi. he ngal hile le, a gingcha lo i hi khâk ahileh hepina bukim chu, Pathian hepina bukim chu, Khrista hepina bukim chu eima a tungkim lo um thei ahi. Hi, i ginchâknau chu bangtin a um em i ti ahile, a ban kha sim leu hin uh, zia gual hin a kigen a, i gitlo thuphau choina dingin a chapa a hung sawl hi. Gitlo thupha choina hi Pathian in a doi. I het mai kha Pathian, zia i hetna mai khan Pathian a lungawi tawk pua, Pathian i hetna chau kha hi pua. Zia chu hilo in, i gitlo thupha choina, gitlo thupha choina ti hi, ken gitlo bangma ka nei puai, bawlkhial ka nei puai ti ah, i gitlo, i nisin nasepna, i thilbawl, i pian a pat, i pian ken a pat ah i thilbawl, i gitlo zia lam kha genna hilo in, i pian masang ah khawvel siam til ah Evi leh Adam ah kipat gitlona, zia i gitlona tawh i nisin gitlo kha, gitlonate kha Pathian ma ah gitlo thupha choina kha ahi. Zia gitlo thupha choina a um theina ding ah chu Jesu Khrista i Lalpa Pathian in a hung sawl i ginchat a, zia i ginchat i taksanna ah kipat ah chu gitlo thupha choina hung um ding ahi. Zia gitlo thupha choina i bawl thei phat chu hile, zia chun eima chun hepina bukim chu hung tung ding ahi. Zia hepina bukim a dong tate leh a chang tate â ding ah chun, a ban kha sim suk leu hin uh, hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Eima launa um talo ding, ka piangthak di aw, kumtuang hinna ka chang di aw, ka nei tak takna di aw tina um talo ding ahi. Hepina bukim i chan theina ding ah chu i gitlonau thupha i choi ngam a ngai a. Zia gitlona thupha choi ngamte â ding ah chun, Pathian hepina bukim chu hung tung ding ahi. Zia hepina bukim chu keima a tung thei em? Keima'n ka nei ta em? Zia hepina bukim chu neitu leh changtu ka hi chun kumtuang hinna chu kei â ding ahi. Khawvel thil bangma'n a lâkkhen thei tâk lo ding leh a sukkhen thei tâk lo ding, a suksiat thei tâk lo ding Pathian hepina chu keima um ding ahi. Zia hepina chu eima ah kinga hi, eima doitelna kinga hi. A dong ding leh a chang ding ah chun eima i kipiak ngai hi, eima i kingainiam a, i kingaitawm a, Pathian âng ah i het chau ah kha hilo ah, eima i kipiakdawna kha Pathian in a doi hi. Zia hepina bukim chu chang dingin tu zingkal hun hin i Pathian thu i vak gente chu Lalpa'n i chan chiat in ei malsawm piak hen la. Genkhial a um leh kingaidam i tin, i ting chun ka hun hung mangcha ing leh pauchapna nei ka tin, i chun hun chaina dingin pauchapna nei tiu. Van um ka Pathian uh Lalpa, hepina ziakin la chapa Jesu Khrista kei ua dingin la hung sawl a. Jesu Khrista ginna ziak leh ka gitlo thuphau Jesu Khrista min ah ka choina ziak ua, nangma cha hi thei ding leh van khua leh tui chang thei ding ah kumtuang hinna nei theina ding la thu thiangthote tu zingkal un ka hung gendok ua. Lungsiat tak mai in nangma cha ka hinateu sukdetna leh ka hetthiamlona ziak ua ka la bawlkhial khâk um leh le hethiam thei dingin, nang in tu zingkal a la thu ka gendawteu ei malsawm piak dingin la malsawmna ka don uhi. Mihing kei ziak ua ka genkhial uh, ka genval uh a um tak leh le lungsiat tak in nang in ei ngaidam inla, la hepina thute haw hi hinpi a, dampi ah, kumtuang tiang ah la cha hi thei zing ding ah ginum tak mai ah nangma nungzui thei dingin la kochuamte, la chate nang in ei umpi zing dingin la lungsiatna khut hung kikolsak in ka chung ua la patna ziak kipâk thu gen in, Hukdampa Lal Jesu min in la panpina ka hung don ahi. Amen. Pa Lambawi kipat thugen i ngaitha zo ta, ama chung le kipâk thu i vak gen ahi. Tu zingkal a dingin i hnutdoi khop tai tin, tu'in khawmpute'n la la mu ta ku leh la sa in, hun khâkna leh thingpi dawn dingteu latna i neipiak ding tu Pa J.S. Khailal, ama le la sak zaw phat leh hun la ngal dingin i kihiatsak ahi. Tu'in mipi a ding thei thei dingin. 57. Nazareth Jesu Lalpa, zia gual lawm a ei hepi hi. Kei Kei gilo thiamlo nung hi. Lungdong in hun a pauchap. Nangma thu hi hen ti in. Ama ding lungdong ahi puai. Kei ziak a lungdong ahi. Angelte ama thamuan ding. Chung van lam ah pat hung in. A lungngaina a thamuan ui. Gitlo tatna zan ah chun. Ka gitlo zosia pua hen. Ama chung ah kibel in. Calvary tângsip a tut tai. Zia chun khawvel a nuaisia. Pauchap hitiu. Lalpa, tu zingkal, la thawkit ni lopi tak mai zingkal, nangma ka biakna hunteu a bul lei patpi a, a tawp tiang ah lei mapui a zo thei a ka um ziak un la min ka hung chawihoi in, la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. La chawihoina la ka hung sakteu, la chanchinpha ka hung ngaithâkteu pat Lalpa, ka mit in lungthim u nangma'n thugenna ei mat piak dingin le la umpina ka hung don ahi. Lalpa, tu zingkal ka kikhop sung u mihing hina dawl ah la lungtung lo ah ka khawsaknau, ka genkhâk uh, ka sakkhâk uh, la lungsiat tak mai ei ngaidam dingin la ngaidamna ka hung don kit ahi. Tu zingkal hin Lalpa, tarik 14 ka la sûn tâk uh, Pu Ngultinkhup insung mite haw'n Lalpa, kochuamte tawh dawnkhawm dingin thingpi nêk theite a hung pawdok ua. Tu zingkâl hun Lalpa, la biakbûk a hung kikhopna masak pen uh, mipite tawh dawnkhawm ding thingpite hung pawdok thei a, la malsawmna la dawnsak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, zia thingpi hi amau insung â ding ah le pa um talo a ngainau sudamtu thamuanna ahi thei ah, kei u a dawnte haw'n le Lalpa, thagau lam malsawmna, taksa lam malsawmna, insung mi a hung tuakdoktute, chuleh Lalpa, kochuam mipite'n ka nei suk kei theina ding uh, nangma'n ei sukthiangtho piak ah, ka a dawn kha zosia â ding hi sêlna hi thei dingin la khut in ka hung lân ahi. Ka hun zosia mang zo thei ah ka mau lei pui ziak ah la kiang kipâk thu gen in, ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.